Un cuento de amor propio. Rutina de la princesa estrella. Capítulo 3. Leche limpiadora, el secreto del bosque. Boutique biologique Recherche by Susana Basurto. Mientras la princesa estrella continuaba su viaje por el reino de la belleza, llegó el momento de sumergirse en la tercera etapa de su rutina encantada. La Le biologique Recherche, una leche limpiadora que prometía restaurar la luminosidad de la piel como si fuera una poción mágica, aguardaba en el tocador de la princesa. Con movimientos gráciles y ascendentes, la princesa aplicaba la leche encantada con un suave masaje, extendiendo la fórmula mágica sobre su rostro. Se permitía disfrutar de este momento, masajeando la piel con la leche al menos durante 3 minutos, como si cada segundo fuera una cuenta regresiva para revelar un resplandor renovado. Mientras la leche se absorbía en su piel, la princesa imaginaba cómo los nutrientes mágicos revitalizaban cada célula. Le biologique Recherche no solo eliminaba impurezas, sino que también aportaba una sensación de frescura y vitalidad, como si el reino de la belleza la estuviera abrazando con su magia intrínseca. La princesa, al retirar la leche con una esponjita mojada en agua, sentía como su piel respiraba una nueva vida. Era como si la leche encantada hubiera despejado las nubes para revelar un cielo despejado y estrellado. Este tercer capítulo de su rutina diaria marcaba un punto crucial en su búsqueda de la perfección. La princesa estrella continuaba su viaje, cada vez más resplandeciente, confiando en que cada aplicación de la Le biologique Recherche la llevaba un paso más cerca de la luminosidad eterna.